Bismillahir Rohmanir Rohim. Ibá Arkan Times Ruáingar hóbor. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Arfat Khan. Aijja roibar, 1 tarík Ogost 2021. Aijjar hóboror surhí. Hána loiyóre wácca tonkisot foribór teiccán decór bútore Bormáre yó di WFP FAO ttún zanar ar Save the Children or torfóttún neelai diyé dé statement. Bangladecór Rohingya refugee kemot faní uçí haindá báñgi 20 zon mori. Rohingya refugee ókkolor hefazot nái, insáni modot loiyóre tonkisot foijjé dé hálot. Pawar dhahañti goijjé dé militariye 6 macór bútore 900-or uore zane fura félai rape zulum ókkol gorér, gura fuaindóre zulum gorér dé action loibolla zanar. HRW ttún statement, international kanunor hélaf Bormar militariye zulum gorér dé elzam loi huciyari. Rohingya koumolla kucíc mehénnot goróyar mootor hóbor ar biyaram loi dukkót asé dé yóggualla duar dorhás. Aijjar hóboror kúlasa. Bormar military council ye din bodin insáni hók maruwai zulum, am decittar uore international kanunor hélaf zane fura bon gorá, zulum gorá ókkol gorát asé buli HRW Human Rights Watch ottún elzam lagai huciyarir sáñte statement neelai diyé dé asé. Bormar militarir hókumote pawar dhahañti gorí loiyé dé 6 mac óiye decór bútore am decitta ókkolor uore din bodin zulum gorát zane fura félaiyé dé 900-or uore asé. Ar háñza félaiyé dé 100-or uore táki zulum gorí zane fura félaiyé dé eriyó 75 zon gura fuain ókkol asé. Mara dóra zulum gorá óite rape zulum ókkol din bodin gorér, bon gorí nizai zulum gorá ókkol din bodin bec gorér dé endilla Bormat mazé militarir hókumote democracy sóiya ókkolor uore goijjé dé thal thal zulum ókkol mozin international kanunor 1915-or, 1945-or Nazi ókkolor zulumor dóil gorát asé dé zulumoré tiyagráibolla ICC torfóttún zoldi action loibolla zorurot. Bormar militarir hosúri ókkol Rohingya ókkolor uore 2012-13-ot mazé goijjé dé zulum ar 2017-ot mazé koum tobá ói zagói fán genocide goijjé dé zulum ókkol UN or karwai mozin fact finding mission bade baindé dé IIMM or torfóttún sabut ókkol dola goijjé dé e mozin fottí ekkán hosúrire zoldi action loibolla zimmadar ókkolor uore karwai goríbolla zorurot. UN ar international community, European, America, ASEAN dec ókkolor torfóttún zoldi Bormat soledde zulumoré tiyagráibolla zalem military Min Aung Hlaing ore nicána banai militarir hañsé hátiyar ókkol gair kanuni no foóñse fán edde sáñt diyat asé dé veto ola dec ókkol China edde Russiar mazor dormiyanor ousa diyaré sói no táki UN Security Council ottún zoldi resolution faisala neelai di zulumoré tiyagráibolla Bormat military hókumote zútha hóbor ókkol tulédde MRTV r riport ókkol badiyó bon gorí raikké dé ere 100-or uore siyasi goróiya decólla faida sóiya ókkol asé. Ziínoré international kanun maik azadi nodi din bodin zulum gorát asé dé Bormar militaryre koum tobá ói zagói, dec tobá ói zagói dé endilla rape zulum, gura fuaindór uore soledde zulum ókkol loi só lamba thaim no foóñsite action loibolla zorurot buli zanaiyé dé yíanoré HRW hóborot leikké dé asé. Pawar dhahañti gorí loiyé dé militaryye Bormar bútore am decitta ókkol 930 zonor uore zane fura félai zohóm faiyé dé házar házar loi maiyafuain óite gurafuaindór uore 6 macór uore foijjonto zulum gorát asé dé hálot. Bormat asé dé UN ofisor riport ókkolore nozor rakí Bormar hókumotor uore zoldi action loibolla New York UN headquarteror General Secretaryr ofisottún hoibor zimmadar Eri Kaneko ye သတင်းစာရှင်းလင်းပွဲ mazé zanaiyé dé asé. Bormar military council mazé asé dé ze madar ókkol military edde hókumotor dhai ókkole am decítta ókkolor uore só-sombotti luksán ófan zulum ottisar ókkol gorédde edilla decítta ókkol tonkisot fori zagói fán lattát zulum gorát asé. Decór bútore hátiyar dóri fosad ókkol solat asé. Korona vairas biyaramor thaim loi zeto hórafot foóñsedde ére aij foijjonto Bormar militariye cántilla honókkan karwai nogorí insáni hók maruwai zulum gorát asé dé e mozin joldi ekcon loibolla zorurot buli zanaiyé. Aró UN Security Council edde international communityye joldi ekcon nolodde ói tákile dimokresit mazé foóñsibar age Borma military hókumotor gulami zindigit foóñsi dec tobá ói zagói fán zulum ókkol gorát táki goijjé dé zulum ókkolore cúpai rakí ehón foijjonto Bormar militariye ASEAN or torfóttun razi robbot óiye dé fañssán corot mozin goríbo hoói baade yó honókkan goijjé dé nái. UNOCHA riport mozin Bormar bútore fosador zoriya am decítta ókkol 1,70,000or uore nizor gór eri, fara eri, IDP dukkíta noiya boinné dé asé. Ceng state-ot, Chin state-ot óite, Arkanot óite IDP ókkol asé dé ítara aij foijjonto nizor zagat foóñsi nofari, zor bec di faní uçí zane fúradde asé. Korona vairas biyaram loiyóre duk fadde ére yó Bormar militarir din bodin zulumor zoriya decítta ókkol IDP zindigit mazé zeto IDP dukkíta zindigite bec ói aiyédde yíanoré tíyagaráibolla insáni hókor dhai ókkolottún zimma boinné dé joldi ekcon loi zaibolla zorurot buli hóbor ókkolot zanaiyé dé asé. 23án dec búke tonkisot fori uwacca dukkót foribór asé dé ére Borma yó asé buli UN or torfóttu nelai diyé dé statementot mazé zanaiyé dé asé. UN or dhai WFP edde FAO torfóttun Maricot nelail dé endilla statement nelai diyé dé ére aró sóuwan dec diyé dé asé. Zere Borma decóre yó diyé dé asé. Bormat mazé ehón soledde ottisar zulumor zoriya hána racon ókkol thaim mozin nofai, insáni modot goróiya ókkoló modot gorí nofari, zeto mosibotot foredde buli FAO r zimmadar Patrick Jackson e hoiyé dé asé. Aró Bormat mazé pawar dhahaiti gorí loi korona vairas biyaram zeto hóraf soledde ére yó Bormar military hókumote gurafuain ókkolor elóm fori nofarer ar gurafuain ókkolor uore zane fúrade zulum edde ottisar zulum ókkol gorát asé buli Save the Children or torfóttuno húciyarir sáñte zanaiyé dé asé. Pawar dhahaiti gorí loi gurafuain ókkol 75 zon zane fúra félaiyé dé yían UN or torfóttun sabut loicó zanaiyé dé ére 16 bosóror lamar gurafuain ókkol tin borator ek borat ar 18 maicca gurafuain foijjonto zane fúra félaiyé dé asé. Bon gorí raikké dé ére yó 7 bosóijjattu cúru gorí gurafuain ókkol 160 zonor uore bon gorí rakí korona vairas biyaram soledde hálot zeto hóraf ói ailé yó ziyólot mazé asé dé ítaralla thaim mozin dabai gorí nofari, 1 miliyon gurafuain ókkol dabai mari nofari, ar ehón soledde thaimot decót asé dé am decítta ókkol hótom ófan zulum gorát dóil buli zanaiyé dé yíanoré hóbor ókkolot leikké dé asé. Bangladecór Rohingya refugee kemot zóror mousum loi zór bec diya zoriya hainda bángi Rohingya refugee ókkol 20 zonor uore zane fúrai giyói dé asé buli kemot mazé soledde Bangladecór hókumotor zimmadaror torfóttun hóborot zanaiyé dé asé. Bosór bosór Bangladecór Rohingya refugee kemot miliyonor uore dukkót asé dé Rohingya refugee ókkol zóror mousum loi hainda bángi niso zagat asé dé ítara faní uçí kemp luksán ówa baade yó refugee ókkol zane fúradde asé. Refugee sóloiya international modot goróiya dhai ókkol óite Rohingya refugee ókkolólla ham gorédde zagat zaga lari diya, insáni modot gorá fissá de asé. Ar Bangladecór Rohingya refugee kemot telfalor sáni, telfalor berá mozbut noó de kem ókkolór zoriya zóror mousum loiyóre bizer, oindóri furat lussan ot kemot asé de mozlum Rohingya refugee ókkol zane furat asé. Házar házar tórsara boinne de Rohingya refugee ókkol kem sára ói zóror mousum loi bizer dukkót foijjé de asé. Hás gorí ére gura fuain ókkolóttun ehón biyaram ódde asé buliyó hóbor fa giyé. Lockdown thaimot lóti Rohingya refugee ókkol insáni modot ókkol yar agor dóil nofai tonkisot foijjé de ére zóror mousum loiyóre lussan óigiyoi de hána ration ógola family ókkol tákibolla zaga nái, háibolla hána nái de dukkót refugee solibor hók bone de dhái ókkolóttun zoldi karuwai goríbolla Rohingya refugee ókkole hóbor ókkolót zanadde asé. Rohingya ókkolór hókolla insáni modotolla kucíc gorí giíl de Céne U Cola Ong ukil Hasim bin Muhammad Yusuf, boc 80 bosórot, geta háilla 31 tarík Julai 2021-ot entehal óiye. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Rohingya koumolla becá-becí hédmot ókkol gorí 2018-ot mazé usol tokkar insáni kucíc goróiya boccíc, Aurora boccícore fail de ére bútottun yogguar mokferotor duar dorhás loi rictedaror torfóttun cuaric goijjé. Ar Mongdor uttoror Hañzibilor Ayub Khan bin Foyaz Ahmad, zibá UN-or ham loiyóre Malaysiat mazé accíl de yóggua geta háilla entehal óiye. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. UN-or ham loi Rohingya koumor hédmot hísafe bout bosór goijjíl de ére bútottun bicí sáiye siné de ére bútottun yógguar mokferotor duar dorhás loi hóbor zanaiyé. Aró Rohingya ókkolólla kucíc goróiya injiniyar U Taher, Abu Taher, dhemaki komzurot fore de biyaram loiyóre dukkót asé. Yógguar biyaramottún zoldi cófa fafán duar dorhás loi hóbor zanaiyé.